Menggunakan batu dengan cepat. Hai guys, kali ini aku akan membuat video tentang bagaimana caranya menyembuhkan atau mengatasi batuk dengan menggunakan dua bahan saja, yaitu dengan menggunakan kecap dan jeruk nipis. Di sini saya akan memberitahu caranya ya, dan siapkan dulu wadah atau gelas, sendok, pisau nanti untuk memotongnya. Di sini aku memakai 2 jeruk nipis, ukurannya segini ya, sesuai selera, dan kecap. Ini aku nggak di endorse kecap. Kita akan potong jeruk nipisnya dulu. Sebelum dipotong kita pakai jeruk nipisnya dulu, triknya sebagai terus berikut. digini-ginikan biar airnya keluarnya banyak. Selepas itu sudah terasa lembek, potong 2 ya. Lihat airnya sudah Kalau sudah dipeluk-peluk, lepas itu jadi banyak dan jadi lembek gitu. Jadi di saat dipencet, lihat airnya kalau keras, sudah dipencet-pencet kayak tadi, airnya itu bisa keluarnya banyak. banyak. Lihat airnya muncrat. Lihat airnya. Lihat lebih banyak kan airnya. Muncrat ke muka Ella Lorenza ganteng. Keras sampai berbunyi kentut. Selepas itu udah gunting ujungnya. Lepas itu pencet, masukkan ke dalam semua. Aduh nah. Setelah itu diaduk-aduk sampai merata. Aduk. Sisihkan bijinya biar nggak ikut tertelan, biar nggak ikut masuk ke perut. Nanti tumbuh di ubun-ubun. Itu manusia pohon. Ikan pohon apa nih? Kanji. Diaduk. Nes. Aduk sampai rata. Setelah diaduk sampai rata, sisihkan sendoknya. Lepas itu siap, tinggal minum, sekali minum. Rasanya itu manis-manis asam. Marilah. Sudah selesai.